Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia an·tamni koborna rimchaksoa. Ia an·tamo an·ching koborrangko mingsa mingsake niangskana. Na·simang koborrangko namnikgenchimode salantion channel-ko visit ka·emna koborrangko knasona gita man·gen. Da·alni tariken 16 ja 2023, da·al Sonibal an·tam. Da·alni skanggipa koborni gimin nianggenchim ong·ode Meghalaya a·dokna namnama develop-rangko ra·bana gita tangka paisarang bilgriani gimin da·alo a·dokni CM ba Meghalaya a·dokni CM Pa Conrad K Sangma, Narendra Modi baksa golpogrikemna uaoniko da·alo tangka paisarangko dakchakaniko bi·angska. Indaken Meghalaya a·doko bang·a develop-rang dongja aro bilongen tangka paisani gita bilgria. Uni gisepon Pa Narendra Modi baksa golpogrike ba agangrikemna an·chingni Meghalaya a·dokni CM da·alo tangka paisani gita neng·nikani gimin dakchakaniko bi·angska. Minggipin koborna re·baskana. Minggipin kobor da·alo social media aditan viral ong·ani gita dian achak mangsako skal minoko. Aro indaken manderangko cha·jojoemna cha·a okkajani gimin da·alo achak mangsako minokemna gala. Koborrangko ma·soani gita de indaken skalrang adita dingtang dingtang biaprango re·jojoemna manderangko cha·a, uni gisepon da·alo achak mangsakoba minoka. Indaken koborrangko ma·soani gita de aro social media aditan ia video viral ong·ani gita de da·alo bang·a manderangko simsake dongpachina gita songni nokni manderang mol·molaniko dakatpaenga. Uni gisepon na·simang da·alo screen-o je photo clips-ko nikengachim aro na·simang video-ni clips-ko nina gita skenchim ong·ode, na·simang link description-chi re·angemna angni WhatsApp channel-ko follow ka·emna na·simang ia video-ni clips-rangko nina gita man·angskagen. Minggipin kobor bilongen rasonggri bree da·aloba pickup bolsa accident ong·taia. Koborrangko ma·soani gita de Assamchiniko dingtangmancha itarangko pickup-o pickup-sa salbaengachim, uni gisepon ia pickup aditan a·ding doangmitingba apko domiting somoio ki·sangchini tangrongrongbaemna a·kuangchina ga·akangemna accident ong·taiaha. Indaken ia ong·a obostani gimin niatgenchim ong·ode East Garo Hills Williamnagar area-ni Bamgom Singnegri song ba biapo ong·achim. Basakobade indaken garirangko salanio dingtang dingtang obostarangchi chagrongemna indaken namgijagipa accident ong·anirangona sokangpila. Da·alo koborrangko ma·soani gita de iano itarangni gimin niatgenchimode bilongen obostan dongjajok, ian apko domiting somoiosa ki·sangchina tang·onbaemna gari a·kuangchi til·angesa da·alo accident ong·aniko chagrongna gita nangangskajok. Minggipin koborna re·baskana. Ian koborrangko ma·soani gita de ian West Garo Hills-oniko da·alo koborrangko ma·soenga. Indaken Mankacholoni iano Shillong-ona MTC bus ge·sa re·gipa dongachim. Indaken Tikrikilla motamiti song ba biapo ia MTC bus baksa bike baksa cha·chinggrikemna a·sel ong·a. Koborrangko ma·soani gita de ian bike-ko salenggipa mandede a·damon janggitangko gimatna gita nangangaha. Aro ia mande MTC bus-ni nokkimachisa mandean til·angpilaha inemna koborrangko ma·soskajok. Indaken garirangko salanio name dake simsake saljani giminsa bike-rangko salenggiparang aditan ta·rakpretange salani giminsa da·aloba ia obostarangko chagrongna nangaha inemna koborrangko ma·soska. Uni gisepon man·genchim ong·ode an·tangni balance gita garirangko salgenchim ong·ode ia obostarangko chagrongjawachim. Da·alo an·tangni balance-na bateba over speed ong·pile salanichisa ia obostako da·alo brake ga·na ba brake ripna man·chakjaemna da·alo iako chagrongna gita nangangska. Indaken an·chingni kobor matchotani singba sakantikon mitelbea, na·simang sakantini koborrangko knasoanina sakantinan antam nam.